A dyna ni wedi cael ail ddiwrnod cwrs ha Pwllheli, a dwi'n mynd i neud fideo bach arall yn sôn am rhywbeth ynganu wnaethon ni heddiw. Dwy sain fi o'n i'n drafod heddiw oedd ff a f. A y gwahaniaeth rhwngthyn nhw, achos yn y Saesneg, basach chi'n sgwennu ty, hy, i gynrychiolu'r ddwy sain yma, ff ag dd, fel er enghraifft yn thing a this. Yr un un llythyren di cael ei sgwennu, ond dwy sain wahanol. Yn y Gymraeg, wrth gwrs, da ni'n gwahaniaethu. Mae ff yn un lythyren, mae dd yn cael ei sgwennu mewn ffordd wahanol. Ond os o'n i'n sbio lle mae'r dafod a'r gwefusau wrth ynganu'r ddwy sain yma, beth sy'n digwydd fan hyn union yr un fath. A tasach chi yn rhoi y fideo yma ar mute, fasach chi ddim yn gwybod pa sŵn dwi'n greu. Y gwahaniaeth ydy yma. Mae un ohonyn nhw'n cael ei leisio, a dydy'r llall ddim. Mae hynna'n golygu bod y tanau llais yn dirgrynu efo un sain, ond ddim efo'r llall. Ydych chi'n medru checio pa un sy'n dirgrynu a pa un sydd ddim. Felly pa un sy'n lleisio a pa un sydd ddim. F. Ia, mae f wedi leisio f, ond dydi ddim.